КетӀеве, вуч беспредел, жемятдик жик вичизар. Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Малум тирвал, эхиримжи вахтара чи райондин хуьрерин агьалияр райондин центрда идарайрин аракӀарихъ гзаф очередь аваз, цӀиргъер авазва. Идан себебни язва эхиримжи вахтунда йисан эхирдиз чи районда кардикай социальной защиты населения, яни агьалияр яшайишдин рекьяй хуьзвай управленидин тӀалабуналди, агьалийри, ихьтин льготар авай агьалийри, абуруз агакьарна кӀанзава газрин ва экверин идарайрай буржар галач лагьай справкаяр ва квитанцияр, гьа и кӀвалахар тестикьарзава. И кӀвалахди гзаф ихьтин четинвилер арадиз къвезва. И четинвилер тахьун патал ва и месэлада са жуьре гъавурда тунин кӀвалах тухун патал къе чаз мугьман хьанва и управленидин агьалийриз куьмек гузвай отделдин, яни льготар гузвай отделдин начальник Артур Межидович Межидов. Гьуьрметлу районэгьлияр, чна льготный пулар кьилдин категория инсанриз гузва 2008 лагьай йисалай. Гьар жуьреба категорияр ава: ветеран трудаяр, многодетный семьяяр жезва, муаллимар ва маса категорияр. Гьабуруз пул гудай къайдаяр 2008 лагьай йисалай са шумуд сеферда дегиш хьана. Лагьана хьайитӀа, 2016 лагьай йисуз дегишвилер туна гьа пул гудай къайдада. Гьар са касди чпи кӀанвай газдин, экуьнин кьадарар, гьабур йисан къене ганвай кьадарар хкана кӀанзава, гьа квитанцияр хкана кӀанзава газдин, экверин, чпи газдин, экверин чпихъ бурж галач лагьай документар, справкаяр ва я маса ихьтин соглашенияр, гьабурухъ галаз са документар хкана кӀанзава. Гьа 2016 лагьай йисуз инвалидриз, федеральный категорияр я гьабур, первый, второй, третий группадин ва я хизанар, аялар инвалидар авай, гьахьтинбурухъ хкана кӀанзава чаз гьахьтин документар. Аламай муькуь категорияр лагьана хьайитӀа, ветеран трудаяр, муькуь муаллимар, медикар, социальный работникар, культработникар, реабилитированный инсанар, гьабуруз чаз хкана кӀанзава газдин, экуьнин бурж галач лагьай документар. Справкаяр жезва, я тахьана хьайитӀа маса ихьтин соглашенияр жезва. Ну, гила алай йисуз мад дегишвилер хьанва. ЦӀинин йисан, 2018 лагьай йисуз тун дегишвилер, закон Республики Дагестан, номер язва 59, о социальной поддержке тружеников тыла и ветеран труда. Мадни закон номер 57 о социальной поддержке жертв политических репрессий. Постановление правительства 146 о социальной поддержке многодетных семей. И категориядизни цӀинин йисалай ахьтин измененияр хьанва. Алай йисара гьабуру хкизвай тир са газдин, экуьнин бурж галач лагьай справкаяр. ЦӀинин йисалай гьа категорийрини хкана кӀанзава чаз йисан январдилай ноябрдал кьван ишлемишнавай газдин, экуьнин квитанцияр, я туштӀа газдин, экуьнин идарада хкана кӀанзава жеда распечаткаяр лугьузва абуруз, йисан къене гьабуру ганвай пулун кьадарар аваз. И гьа шейэрни, и бурж галач лагьай документарни хкана кӀанзава. Гьабур, чна гьабур кьабулзава, гьабуруз килигна гузвай пул чна кӀанвай, законда лугьузва, гьар са касди, гьар са льготный категория касди чпиз кьезилвилер къачузвай, гьабуру тестикьарна кӀанзава чпи газ, экв ишлемишзавайди, чна гузвай пул, чна гьа ганвай квитанциядиз килигна ийизва перерасчёт. Гьа нормативрилай гзаф чаз гудай ихтияр авач, килигна кӀанзава гьа кӀанвай квитанцияр вуч аватӀа, гьа расходдиз килигна, гьадалай гзаф гудай ихтиярни чаз авач. Гьахьтин дегишвилер хьана. А так, гьа и абурун патахъай чна объявленияр газетдиз гана, и куь телевиденидизни гайиди я, инсанар чи кьилив къвезва, чна гьабур кьабулзава. Гьахьтин очередар фейи йисуз чна кьабулдалди, чна са кабинет лагьана, чӀехи кабинет авай тир, операционный зал чи УСЗН-да, чна гьана кьабулзавай, ахпа инсанри хьтин очередар гзаф жезвай. Гьаниз килигна, чна ахьтин чӀехидахъ галаз, чи Бремов Жавидахъ галаз ахьтин къарар кьабулна, алай йисалай, цӀинин йисалай чна документар вири инсанривай, вири кабинетра гьар вичин хуьруьн инспектор ава чаз, гьар хуьруьн инспекторди кьабулзава инсанар вахтунда, атай инсанар вахтунда чна герек документар кьабулна, гьабур вахт, чтоб чна гзаф ишлемиш тийидайвал, вахтунда гьабур документар кьабулна хъфидайвал. Очередар чи УСЗН-да алай вахтунда ахьтин исятда жезвач, гьаниз килигна. Ну, гила ахьтин авазва, месела, гьа газдин, гьа экверин, гьана чаз абуру хкана кӀанзава квитанцияр, гьа распечаткаяр, гьанрани гила жезва гьабур, очередар жезва, гьанани гила гьабур законар я, къайдаяр я, гьабур чавай дегишариз жезвайди туш, гьа къайдадиз килигайвал чна чи кӀвалахни тешкилна кӀанзава. Гьуьрметлу юлдашар, исятда чун райондин газовый абонентский къуллугъда ава, идарада. Зи суьгьбетчияр, анин руководитель Алиев Эльдар Абдулалимович ва и идарада халкьдихъ галаз кӀвалах кьиле тухузвай мастер Гасанагаев Азиз Расулович. Квез салам алейкум. Виридаз малум я, и абонентский, и льготный категория авайди я халкь чи районда. Гьабуру чпиз къвезвай кьезилвилерикай менфят къачузвайди я. Алай йисузни, алатай йисара хьиз, истемишзава справкаяр и агьалияр социальный жигьетдай хуьдай управленидин къуллугъри, справкаяр газдин бурж алач, экверин бурж алач. И кардин патахъай квевай вуч лугьуз жеда, куьне гьикӀ тешкилна кӀвалах? Чаз аквазва халкь мукьвал-мукьвал ина фидайла, гзаф ава. Очередра ава, гьабурун патахъай кӀвалах гьикӀ тешкилна жеда? КӀвалах, айман чна ийизвай кӀвалах я. Халкь, конечно, гила в основном къвезвайбур вири чаз уже яшар хьанвай инсанар я. Юзух я гьабурун, къвезва. Ну, мы свою работу оставляем, ими занимаемся. Вот. Хотя это можно работу упростить, облегчить, в первую очередь, для абонентов наших, для людей, которые хотят получить свои субсидии там или какие-то льготы. Вот. Ну, не знаю, в силу каких, ну, в силу чего там, да, мы не знаем, почему такая ситуация. Шумуд кас кӀвалахзава и кар патахъай, вот, халкь кьабулун патахъай? Так. У нас трое операторов, они работают. Мастер, юрист Касабутов, он даёт справки. Справку даёт потом ещё наш Сократов, да, программист. Программист, практически весь персонал, да, задействован. Кьуд-вад кас. Больше даже, да, да. Даже бывает, когда ам хьи даже зам, ихьтин инсан гзаф хьайила, ихьтин инсан регьят жедайвал фад алатайла ма. Гьа, кӀвалахдикай зад вахтунда вирида кӀвалахзава. Естественно, да, мы, потому что нам тоже, у нас тоже нету времени, у нас своей работы уйма, много работы у нас, у нас сейчас тоже мы загружены очень сильно работой, у нас штата тоже не хватает. Вот. Мы сейчас, можно сказать, работаем на пределе. Вот. Ахпа ихьтин. Справкаяр пулсуз я? Ну, по идее, да, бесплатно. Но есть одно но там, да, есть. Есть одно но. Нам в месяц есть у нас наша норма, да, которая нам дает бумагу, там, да, ихьтин чи канцелярский товар, да, краска, да, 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 всё это в месяц дает нам. Ну-ка, в таких ситуациях, да, у нас получается перерасход, и мы просто, нам для себя не остаётся. И в каких-то моментах, чтобы хотя бы заправить, например, да, вот этот же, ну, карта, да, карта, чтобы заправить, да, вынуждены. Вот, там брать, чтобы, да, там берут, наверное, чтобы заправить, чтобы, опять-таки, чтобы для этих людей там, ну, и то не у всех. Кому-то там так даём, кому-то там, да, кто-то может даёт, да, не знаю, ну, иногда даже бывает, что мы и со свой карман туда всё делаем, заправляем. Ихьтин, главное, чтобы кӀвалах акъваз, да, инсанар акъваз чидайвал, алатайвал. Вот, вообще, я бы что хотел, да, чтобы эта работа как-то пошла лучше, легче. Вот отдел, который, да, управление, которое требует эти справки от нас, дать нам список этих наших абонентов, ихних льготников, для того, чтобы они сюда не приходили толпой. Мы в выходные сами сядем, вот, вытащим всем справки, кому надо распечатки. Это тем, у кого нет долгов. У кого есть долги, мы им не дадим. Ну, мы не можем дать это. Потому что, да. Такие люди потом, которым мы не дали, потом они пусть приходят. С ними будем уже индивидуально разговаривать. Тут должен быть. Конечно. ТӀимил авайбур, гзаф авач абур. Вот. Абур чпи, мы их попросим, чтобы они оплатили, дадим справки уже. На основании квитанции, которые нам предъявят, предоставят. Гила и буржар тӀвар кьурла хабар кьаз кӀанзава. Са абуру справкаяр гваз, ятӀани бурж къвезва лугьузва. Гьабур гьихьтин дуьшуьшар я, абур авазва? ТӀимил ятӀани авазва? Буржарин патахъай икӀ ава. Буржар в основном жезва исятда хъуьтӀуьз, кьуьд башламишайла. Вучиз лагьайтӀа отопительный сезон башламишна, уже нормативное начисление масабур я ман физвайди. Хотя инал справкаяр гудайла, за инсанриз лугьун ийизва, чна объясняться, примерно, зи патав атайтӀани, оператор патав атайтӀани, любойда объясняться я, варз-вацра пул це, показания це инсанриз. Чал кхьизвай ма, фамилия кхьизвай. Ну, инсанри икӀ ава, гузва почтадиз исятда. Данный момент чаз почтадихъ галаз чӀехи проблемаяр ава, ну, надеюсь, абуруз куьтягь жеда къе, мус куьтягь хьайитӀани ма. С мая месяца оплатаяр авач инсанрин, пулар ацукьнавач. Примерно Новая Мака основной чаз проблема авайди, Чуьхверкент, Новая Мака ам са почта я ма. Ахпа Аламише, Эминхуьр, ДаркӀушар. Короче, ну, почтайрин проблема ава. Естественно, гьана инсанди примерно гузва пул, вичи гузва 1000 манат, 500 манат. И гьадахъ галаз хквезвайди показанияни чи базадиз. А исятда инал къвезва, инсанди гъиле авазва квитанцияр. Ина къалурзава бурж инсандиз. Естественно, гьадаз чи кӀвалах яз хьайитӀа, гьадаз чна справкани гана кӀанзавач. Вучиз лагьайтӀа базада бурж аваз, адаз гьикӀ гуда? Ну, инсан тахсирни авач. Инсандин пул ганва. Инсандин пул ганва, ма квитанция гвай, ингье за вучтӀа. Гила гьабур разбираться жезва, ма чи патай чна, чи руководствони в курсе я, виридаз кхьена амунвайди я. Ну, основной чи тӀалабунар я инсанри чпи, аваз я гила, са варз, кьве варз гила, абур ихьтин ам я. Ну, ава полгода показания таганвай инсанар. Йисан къе, ингье къе совещаниедал за гахкайди я списокар, свыше полгода показанияр таганвай инсанар уже 800 кас ава. Получается, и 800 касдиз уже виридаз буржар авайбур я ма. Вучиз лагьайтӀа октябрь, ноябрь уже отопительный сезон. Единственное, гьа требование. Себебар гьикӀ акъудна чна, вучиз почтади? Ну, там гьана разбираться жезва. Гила гьабур чна инлай чалай зависит кӀвалах туш, я почта отделениедилай зависит туш, чи райондин примерно, гьамани чун хьиз исполнитель я ма, гьада вичин кӀвалах ийизвайди. Примерно, ада пул къачузва, отчёт гузва, атӀаниз Махачкъаладиз, гьана гьабуру гьикӀ разноска ийизва, разноска ийизвачтӀа, гила гьама чпи арада, наверное, гьабуру чпи договор гьабурухъ галаз авайди я разбирать. Кьасумхуьруьн отделениеда почтамтдин, почтадин, зани гьана пул гузвай. Ма заз мукьвал кӀвалахалай физ гуз. За квез лугьун, гьар вацра мус фейитӀани очередьар авай, инсанар авай. Гузвай. Ма чи халкьди, налогоплатёжный халкь я, закондиз ихьтин муьтӀуьгъ халкь я, гьакӀ хьайила кьилен тухузвайди. А и буржар хьайила, ну, ана кьил акъудна кӀанда, ма чпи гана хабар кьада хьи почтадин абурувай. Ну, почтадинбурни лугьузва, ма чун фейиди я, рахайди я гьабурухъ галаз ихтилатар. Абуру квез перечисление ийизвачни, вуч? Гьабуру чпи Магарамкентда авани исятда почта. Абуру гузва гьаниз. Са шумуд ана физва. Са шумуд ана физва, гьабуру программаярни дегиш хьанва са шумудра. Дегишарна ма. Ништа гьана сбой ганвани, вуч хьанватӀани хьанва. Ну, причина гьелелиг ихьтин амунвач. Ну, куь договор ава кьван гьадахъ галаз, тушни почтадихъ галаз? Конечно, договор. ТахьайтӀа абуру кьабулдачир. Договор авазва, ну, икӀ чагай инсанарни вири чи са касдал чагай кьабулдач, конечно, кьабулдач. Целый 11, 12 агъзур кас. Агъзур кас, я. ГьакӀ ина гьахьтин вопросар ава, ну, основной исятда чаз авай вопрос ина льготникрин вопрос. Исятда инал лагьайвал, единственный са кас я районда чаз гьар йисуз список гъизвайди, ДаркӀушрин директор школадин. Чпин муаллимри абуру? Гьада касди гьар йисуз гъана список. Севзихан муаллим, я? Севзихан муаллим. Ма, ибур зи 20 кас я, ибуруз кхьихь справкаяр. Са йифиз кхьена гахкай чна. Авурай примерно муькуьбурун гьакӀа. Гьелбетда, къайда туна кӀанда. Са жуьреда авуна гьакӀа. Да, к концу недели, например, подготовить список, да, отдать нам, в пятницу дать нам, например. Жуьмя кӀвалахал чна, суббота, воскресенье, например, чна кӀвалах авуна хьиз, авуна хьиз, гьазурна хьизди, и отдадим, да, чтобы людей не беспокоить, и чтобы наша не стояла. Да, да, конечно, конечно. Просто язык, инсанар инжикли жезва. Чун инжикли жезва, чи кӀвалахни акъвазва. Бес чи кӀвалахни вилик фин кӀанзавайди я. Бес нас тоже спрашивают. Чи кӀвалах акъвазайла, нам тоже выговора дают. Поэтому, чтобы вот эти острые углы как-то сгладить, да, как-то, нам давал, было бы хорошо, если нас все услышали бы. Вот. Последовали, да, вот к этому директору Даркушскому, да, и приносить нам списки. Мы там сочетание ма къачуда, на самом деле. ГьакӀ инсан къачуда, са менфят къачуда, ихьтин я мурад, чна чаз ганвай куьмекни, чаз ганвай вири ийизвай, чна ихьтин, мы никогда народу спиной не поворачиваемся, потому что бес жуван халкь я, жуван бес, жуван хуьр я, жуван район я ихьтин, жуван лезги халкь я ихьтин, дакӀан хьана садаз кӀанзавач. Сагърай, заз чиз и къулай суьзлер арадай акъатда, куьне куь кӀвалах мадни хъсанарда авайди лагьана, квез агалкьунар хьурай. Гьуьрметлу тамашачияр, ингье чун райондин уькверин абонентский къуллугъдиз атанва, зи суьгьбетчини ини начальникдин заместитель Абдулакимов Насир Чубанович я. Насир, салам алейкум. Алейкум салам. ХъуьтӀуьн вахт я алукьнавайди, гьелбетда, инсанри газ, экв артух ишлемишиз башламишнава. Квез чизва, ихьтин чи районда авазва хейлин категория инсанар, льготный категория лугьузва ман, яни кьезилвилер гузвай гьукуматди. Гьабур патал исятда ихьтин къизгъин вахт я. Газовый идарада, уькверин идарада, агьалияр социальный жигьетдай хуьдай идарада, агьалийрин и халкьдин жемятдин кӀватӀ хьунар гзаф ава. И кар, заз чиз, абур чпин хсуси кӀвалахрикай амазва, отвлекаться, яни санлай и кардик ихьтин къулайсузвилер арадал гъизва. Куь идаради и кӀвалах гьикӀ тешкилнава, тадиз ахъайун патахъай, инжикли тавуна, вахт-вахтунда аялри гузвай справка гана ахъайдайвал. Алай вахтунда йисан эхир я, вири агьалийриз райондин акахьиз кӀанзава субсидийрик, коммунальныйяр къачун патал абуру требоваться чавай, значит, чпин задолженность авани авачни справкаяр. ГьакӀ хьайила абур кӀватӀал хьунар ина жезва гзаф. Чна любой вахтунда, не то что исятда, йисан вилик, кьиляй, юкьвани, любой вахтунда по обращению их мы обязаны давать им справки, есть за ним задолженность или нет. ГьакӀ хьайила ибуруз исятда тади квай халкьарик ман, инал лугьун за квез ман, вучиз кӀватӀал хьунар гзаф жезватӀа. Са касдизни кӀанзавач хьи, са тӀимил кьван амуна вахт. Нисинлай кьулухъ, исятда 12-рилай кьулухъ инал са касни жезвайди туш, сятда 2. Атанваз пакамахъай вири кӀватӀал жезва, хуьрерай атайбур, гьакӀ хьайила вири пакамахъай хуьзвайди эхир. ГьакӀ хьайила кӀватӀал хьунар жезва, инал порядокдиз алахъайлани чун, чаз замечанияр ийизва, эцига кьуд-вад кас чун кьабулрай лугьуз. Ахьтин возможностар чаз авайди туш. Чна любойдаз при обращении обязаны представить справку, какой оно есть на сегодняшний день. Са кас авайди? Чна гьабур атайла кьуд касди кьабулзава. Кьуд касди. Ну, кьуд касди ятӀани, инсанривай са тӀимил кьван инал гьикӀ лугьудай тир, эхизвач, акъвазна са, экъечӀна за лагьайлани, акъваза са сятина са касни жезвач лагьайтӀани, ва алзун мад инсанар эцигайнал, чаз садиз авайди я, чун хуьрерай атанвайди я икӀ. ГьакӀ хьайила жезвайди инал са тӀимил кьван очередар я. За квез авайди тун, куь атана са кьве сятина килигайтӀа инал, уже са кьуд-вад кас жедайди я. Насир Чубанович, зун куь гъавурда акьазва, гьелбетда, гьар вичин кӀвалах вичивилелди авуна кӀанзава ман вахтунда. Гьа са вахтунда чи райондин яргъал хуьрер ава. Гила гьабур чпин справка патал нисинлай къвезвайди, чубур экуьнахъ къвезвайди ман. Квев гьахьтин график ийиз хьанвач, чкадинбур нисинлай кьабулда, яргъай къвезвайбур экуьнлай кьабулда. Квез авайди лугьун за, за инал экъечӀиз лугьузвайди даже тагьиятиз очередьла абуруз. Чкадин, Кьасумхуьруьнбур, и мукьвал алай хуьреринбур, просим, са тӀимил кьван геж, нисинлай кьулухъ атайла квез регьятни жеда, атана сразу къачуна куь справка хъфидайвал. Ну, инсанар я ман, инсанар я, инсанриз лугьун за квез, и гьахьмир лагьайлани кабинетдиз, по очереди гьахь лагьанани, замечанияр чаз ийизва. Чун гьина яргъалай атанвайбур я, куь работникар ци кьуд-вад кас, чаз садиз це справкаяр. Инсанрин требованияр гьахьтинбур я. Ну, жезмай кьван чна алахъзава, инал фад хъфин патал гьабур справкаяр представить ийизвайди. Замечанияр чи организацияди икьван гагьда авачир. Гила башламишзава инсанри тадиз кӀанзава, тадиз чна вири, кӀан хьанваз сразу представить авуна кӀан справка. Очередь авачиз. Ну, а очередь чкада гьикӀ жедайди, базар я ман. Ну, бязи ихьтин дуьшуьшар ава, гила сад-кьве чар къвезва электронный почтайриз, райондин, бес чпиз и алава пулар язва, хабар авачир, квитанцияр гъиле аватӀани, ибуруз гьикӀ жаваб гузва? Алава пулар язва, зун рази я, ингье зи столдани алазва, шикиларни яна инсанри хканва абур чпин счётчикдин. Ибур агъа сетевой организацияда, Касумкентский РЭС-ди, гьана чна кхьизва даже чаз, что просим ошибочно начисленные киловатты снять лагьаз. Киловаттар снимать авун патахъай чна кӀватӀалзавайди ихьтин документар, шикил, адан мус эцигнавайди счётчик, гьа счётчик гьам яни, тушни, вири расчётар гьадан, гьикьван вахтунда мус пулар ганватӀа, гьабур приложитьна чна ракъурзавайди чи чӀехидаз. Как раз ам обращаться хьанва начальник РЭС чи чӀехидаз, Гаджибабаеву, исполняющий обязанности энергосбытовой компании. Гьадаз кхьенва заявление. Чна ихьтинбур кӀватӀална хьиз, тухвана хьиз, дуьз янавачир киловаттар язавайди. Киловаттар чна язавайди туш, чи организация ихьтинди я. Начисление киловатт по приборам учёта, счётчикар ман чна язавайди Касумкентский РЭС-ди, чна и киловаттар элкъуьрзавайди пулуниз, абонентривай требоватьзавайди кӀанвай экуьнин пул. Еке буржар амазмани халкьдин, гьакӀ идарайрин? ГьикӀ лугьун за квез? Амма амач лугьуз жедач. Авазни ава, погаситьзавайбурни ава, дуьз янавачирбурни ава киловаттар. Чи район республикада, Юкьван Дагъустанда буржар квайбур квани ихьтин зурба? Ва чи район, ингье за квез къалурда, гьамишади, ингье, зав гваз квез чакӀ, и чи андрикай акьван аматун куь, 99% выполнение авай чаз, 107%, 102%, 105%, 109, 110% выполнение авайди. Гьамиша чаз чухсагъул лугьуз рахкурзавайбурукай чун. ГьакӀ чи халкьни хъсанди кьван, чи халкь хъсан я, абуру гьакӀ лугьузвайди. Куь халкьар законопослушныяр лугьуз, гьамишади чаз анава районар, атӀа, а патара авай, ну, дагълу районар абур. Анра гун тийизвайбур аватӀа, 20%, 39% оплатаяр кӀватӀалзавай чкаяр ава, 50%. Чи гьамишади меньше 90 не бывало процентов. Они согласны, они, наши руководители говорят, меньше 80 невозможно терпеть. Дуьз я ман, са патахъай, 20%. А чун 80-рикай чун рахазвайди туш, чаз гьич меньше 90 садрани хьанвайди туш. Ингье за квез лугьун, цифраяр кӀантӀа куьне къалур халкьариз, ингье меньше 90 хьанвайди, 98, 95, 107, 102, 105, 109, 100 самый. Гьамиша 100%, 100% гьамиша жезвайди почти. Чан сагърай, квез чухсагъул и авур суьгьбетдай, гайи информациядай. Гьуьрметлу тамашачияр, ингье чна райондин газовый идарада, уькверин идарада материалар квез къалурна, гила чун атанва райондин почтадин отделениедиз, чи суьгьбетчини ани руководитель Серёза Багаудиновна. Заз куьне лагьана кӀанзава, ина куьне гьикӀ кьабулзава инсанривай и пулар, газрин, уькверин? Гьабурун къайда гьикӀ я, гьабур вахтунда агакьзавани талукь чкайриз? Чи ана почтовый отделениеда кьабулзава, кьуд оператор ава, газдин пулар кьабулзава, уькверин пулар кьабулзава, кьуд касса ава чаз. Чна кьабулзавай чи система язва онлайн-система, чна кьабулай пул прямой физвайди Махачкъаладиз. Чи почтовый отделениеда са ина амукьзавай туш даже са юкъузни, сразу гьа юкъуз физвай пул Махачкъаладиз. А Махачкъаладиз централизованно ийизвай перечисление газовый участокдиз. Гьана гила вуч проблема аватӀа гьелелигда чирна, чизвач, къведай неделяда чир жеда, тахьайтӀа икӀ садрани хьайи туш, гьамиша вахтунда агакьзавай тир. Гила чӀехибурни чизва, гьабурни и кӀвалахдин гъавурда ава, чна обращенияни кхьенва Махачкъаладиз, гьабур и вопрос решатьда, къведай неделяда чпи вопрос куьтягьдалди решатна. Райгаздин абонентский къуллугъди лугьузвайвал, бязи туьшуьшар авалда, зур йисуз агакь тунвай, за гила квез гьа кӀвалах чизвани, чизвач лугьузва. Ну, ам хьанвач, са июльда гьакӀ лугьузвай сад-кьвед авазва. Гьабур вири чпи проверка авуна, чкайрал агакьдалда пул квахьдай туш лугьузва. Махачкъалада чаз гьакӀ лугьузва. А чи почтовый отделениеда гьа сразу хъфизвайди я, ина садрани задержка жезвай туш. И карти, и гечуни чи райондин льготный категория инсанар зилерикай менфят къачузвай, гьабуруз ихьтин къулайсузвилер жедалди. Авазва, гьакӀ хьайила гьабуру вопросар решать лагьана чпи, ближайший неделяда куьтягьда лагьана. Чтоб абур вири чкайрал агакьдайвал. Гьуьрметлу тамашачияр, инал квез акурвал, студиядин работникри чпин рейд авуна, санлай газовый къуллугъда, уькверин къуллугъда, ва гьабуруз пул гун патахъай, абонентри пул гузвай почтадин отделениедай чна материал гьазурнава. Гила чна студиядиз теклифнава райондин агьалияр социальный жигьетдай хуьдай управлениедин начальник Бремов Жавидин Бремовичаз. Квез салам алейкум, Жавидин стха. Ну, квез чизвай гьал гьихьтинди ятӀа, заз куьне сифте лагьана кӀанзава, и къайда виликдай авай тирни, тахьайтӀа гила хьанвай кӀвалахар яни? Ихьтин очередар кьун, арадал атун, инсанриз ихьтин къулайсуз шартӀар тешкил хьун. Ва авайвал лагьайтӀа, виликдай вири льготникариз, вири чи абонентариз ва гьакӀни вири получателриз, коммунальный услугайрин пулар къачузвай чи халкьариз, чеб льготник я лагьана, ну, многодетный семья, инвалид, ветеран, реабилитированное лицо, ва гьакӀ маса гьар жуьре льготник. Малоимущий, малоимущий категория, вот. Низ льгот предусмотрен ятӀа, низ вуч положен ятӀа, абур атана, сифте сеферда документар гузвай тир чав. Документриз килигна герек тир назначение чна ийизвай, вичин нормативра предусмотренный пулунин кьадарар чна назначитна и гьар вацра халкьарал агакьарзавай тир. Ну, квитанция хкун, муькуь справка хкун, газовый службада буржар хьунар. И кӀвалахар, и вопросар чна хабарни кьазвай тушир, я чаз абур герек вопросарни тушир. Ну, гьа и кӀвалах, чизва, 2009 лагьай йисалай иниз продолжаться хьана, халкьариз чна пулар гана, маса документар хкиз беспокоить авунач, герек хьайила, газдин экверин пулунин кьадарар, тарифар хкаж хьайила, чнани чи герек тир перерасчётар авуна, истребовать тавуна гуьгъуьнлай документар халкьаривай. Яни чеб беспокоить тавуна, вахт-вахтунда чна халкьарал пулар агакьарна. Ну, и 2016 лагьай йисалай иниз уже кьабулна цӀийи документар, цӀийи нормативар, постановление, авазва 2018 лагьай йисан закон. Вот, башламишна 2016 лагьай йисалай. И сифте чи постановление къалурайвал, чна фейи йисузни халкьдал агакьарайди я, герек тир объявлениярни гайиди я, инсанриз интервьюни гайиди я, ва гьакӀни вирида чинизва. Сифте хкана инвалидриз герек тир документар, яни квитанцияр, газдин экверин расходование ва гьакӀни справкаяр. И йисуз, 2018 лагьай йисуз, гила кьабулна мад цӀийи закон, сентябрдин вацра чи Народное собраниеди, депутатри съезд гана, абуру гьа и закон хвенва. Гила амай муькуь льготникаризни, вири коммунальныйяр къачузвай чи категорийри, муаллимрилай, духтуррилай, ветеринарный службадин работникрилай, культпросвет работникар ва соцработникрилай гъейри, вирида хкана кӀанзава исятда чпи расход авунай газ экверин документар. То есть ибур язва квитанцияр алай вахтунда. Квитанция авайбур квитанция, квитанция квахьнавайбур, авачирбур, чкадал алачирбур, абуру къачузва распечаткаяр газовый ва эквер идарада, гьабуру распечаткаяр хкизва. Им исятда хьанва цӀийивал йисуз мад кьабулнавай. Исятда алай вахтунда и кӀвалах ийизва чна. Ну, гьелбетда, чизва и кӀвалах гъавурда авач, ну, 14 агъзур касдихъ галаз кӀвалах тухвана кӀанзава сифтени-сифте, гьелбетда, чазни, чи идарадизни четинзава, вири работникар исятда привлекатьна и кӀвалахдал, гьар са касдихъ, гьар са льготникдихъ галаз чна кӀвалах тухвана кӀанзава, гьада йиса къачунвай пулар гьисабна кӀанзава, гьикьван къачунва, гьикьван тӀимил къачунани, гзаф къачунани, никай удержать ятӀа, низ пул гудатӀа. Ва гьакӀни справкаяр требоватьна кӀанзава. Им, гьелбетда, кӀани, четин кӀвалах я сифтени-сифте чи идарадиз, вучиз лагьайтӀа чаз цӀийи работникар, цӀийи ихьтин штатар ганвай туш, чна алай кӀвалахзавай специалистар, авай къуватдал кӀвалахзава. Гьа ибуру гьа кӀвалахни ийизва. Ну, гьелбетда, чун шад туш, то, что ихьтин цӀийи кӀвалах, цӀийи постановление кьабулнава. Чаз чизва халкьдизни четинвал авайди, яргъарай къвезвай инсанриз четинзавайди. Ну, документар виридазни сохранить тавунвайди, вирида пулар гуз акакьна тавунвайди, чизва чаз гзафбуруз буржарни алайди. Ну, санлай, Жавид стха, санлай чи агьалийри, абонентри экверин, газдин ва амай ихьтин услугайрин пулар заз чидайвал гузвайди. Куьн гьа кардин шагьидар я, газдин идарадал, почтада, экверин идарада гьамиша очередьни алаз пул гузвайди. Зун гьа кас я пул гузвай почтада. Гьана ихьтин месэлаяр гьалзавай, гьадахъ галаз карни квез ихьтин хабар авазвачиз яни? Почтада пул ганвай инсанрин пулар вахтунда агакьзавачалда, ата талукь идарайри, газовый, экверин. Ну, информация авазва чазни гьа кардикай, что почтада гана ва гьакӀ маса идараяр перечислять авур вахтунда, ну, газовый службадин руководителрихъ чун рахана, гьабурун лугьузва, вахтунда агакьзавач чпел ганвай пулар. Ахпа вахтунда агакь тавур вахтунда гьабурувайни справкаяр гуз жезвач, задолженность авач лагьай, а документар квачиз чазни пул гудай ихтияр авач. Яни къенин юкъуз чи кьабулнавай постановление, закон, гьа къайдада кьабулнавай, гъавурда кьадай чӀалал лагьайвал, виликдай эгер виридаз положенный пулар гузвайтӀа, документар къачун тавуна, исятда гузвай пул, гьар са касди чи гьукуматдин политика, чи республикадин къайда гьам хьанва, сифте чна пул гузва инсан пулар, вири чи категорияз. Гуьгъуьнлай чун килигна кӀанзава. Чна ганвай целевой пул, гьа ксари, гьа категорийри вири оплата авунани газдиз, эквериз, коммунальныйриз строго по целевому или какой-то сумма ганвани. Или, допустим, месела исятда лагьайтӀа, вот ветеран труда. Ну, йисан къене 5000, 6000, 7000, гьар жуьре гузвайди я ман пулар. Ну, гузва чна 7000 манат ветеран трудадиз. Ну, йисан эхирда, 1 лагьай декабрдал кьван, и ветеран трудади чаз хкана кӀанзава вири квитанцияр, суммаяр. Вири хкана, чун уже квитанциярай килигзава, ада гьикьван оплатитьнаватӀа. Эгер адаз вичи предусмотренный по нормативу положенный сумма 6000 яз хьайитӀа, эгер квитанциярани, эквери, газри аваз хьайитӀа 6000 манат пул, чна адаз продолжаться выплачивать ийизва. Эгер гьадаз предусмотренный пул 6000 яз, ада расход авуна 4000, 3000, значит, чна уже определённый расчётар авуна кӀанзава, чна и гун тавуна кьвед-пуд агъзур, къведи йисакай чна хкудзава. Ну, гьахьтин къайда хьана исятда алай вахтунда. Ва гьадалай кьулухъни и абурни справкаяр, долг авачирди, бурж алачирди справкаяр. Вот ясно къалурна постановлениеда, законда, что гьар са касди, гьар са гражданинди предоставитьна кӀанзава 1 лагьай декабрдалди об отсутствии задолженности документы и произведённые расходари документар. 1 лагьай декабрдалди? 1 лагьай декабрдалди гьар йисуз. Ну, гила акакь тавур категорияр жезва, халкьар жезва, гила гьар жуьре случаяр жезва, чкадал алачир вахтар жезва. Ну, и случайда, гьелбетда, чаз 1 лагьай декабрдилай кьулухъ документар хкайбурузни чна пулар акъвазарзава, ну, ругуд вацра къене эгер хкайтӀа, агакьарайтӀа вири документар, чна гьадаз перерасчётом вичи предусмотренный пул гузва. Генани гуз, ругуд вацра къене, ну, ругуд вацралай алатайла уже чаз ихтияр авач пул гуда, уже цӀийи кьилелай кьабулна кӀанзава документар. Как цӀийиз обращаться хьана кас хьиз, гьада цӀийи кьилелай назначенияр авуна кӀанзава. Къе куь управлениеда и менфят къачузвай кьезил вилер авай инсанрин кьадар гьикьван я? 12 агъзур я? Ну, 12 агъзур льготник ава чаз. Ну, цӀийи къайдадин гьабуруз ихьтин таъсир ийидан, тӀимилар хьун, тӀимил хьун мумкин я? Ибурун система шиниз хьтин. Ну, цӀийи вилер хьайи вахтунда, гьелбетда, исятда мумкин бюджетдин пул тӀимил экономия хьун, ахпа, гьелбетда, инсанар гила къачузвай пулар ихьтин чӀехи пуларни туш хьи, фикир авурла, вацра 500, 600, ну, неотопительный сезондиз 100, 130 манат пул я къачузвайди. Ну, гзаф инсанар ава яргъарай къвезвайбур уже, гьа и пул патал атана документар гваз къвезвач, беспокоиться жезвач. ГьакӀ хьайила гзафбур уже, ну, процентов, и общий получателар 100 процент яз хьайитӀа, са 20, 25, 30 процент уже хкатда. Гьелбетда, хкатда. Уже инсанар вири къвезвач ман, гила гъавурда кьуна, ГьакӀ хьайила яргъарай къвезвай инсанар. Квез акуна чна и фейи чкайра рейд ийидайла, вири чкайра гузвай суал я. Патарилай, яргъарай, хуьрерай къвезвай инсанрин юзух я ман. Экуьнахъ къвезва, нисиналди ана авайди, ну, сад-сада кӀвалах авазва, лап акьван дардаказ, четиндаказ вахт кечирмишзава, ну, жуван кӀвалах чӀурун патахъай. Жезвачни къайда туртӀа, гьа куь идарадани, нисиналди, месела, яргъай атай, патай атайди кьабулда, ахпа чкадин халкьдин нисинилай гьялдайвал хьайитӀа, ахьтин месэлаяр эцигнавани куьне, куь вилик коллективди? Авай гаф лагьайтӀа, чна исятда действительно лап усиленный режимда кӀвалахзавайди я. Работникарни даже исятда кӀуьдалай чна ругудал кьван кӀвалахзавайди я, рабочий вахт гьам я, режим. Ну, чна исятда попроситьна, исятда муьжуьдалай уже специалистар къвезва чкадал, геждал кьван кӀвалахзава. Исятда дополнительно маса специалистарни муькуь отделрани чна и кардиз привлекатьнава. Чна документар кьабулзавай зал приёма документов, чи патав къвезвай халкьариз обращаться жезвайбур чизвайди гьина ятӀа. Ну, чна ана очередь, инсанар гзаф жез акурди, чна вири кабинетра кьвед лагьай этажда, сад лагьай этажда виринра документар кьабулзава. Халкьар вири очередь тежервал, халкьар беспокоить тежервал, атай инсанди вичи герек тир документ гана, хъфидайвал гьахьтин къайда авуна исятда алай вахтунда. Ну, очередь ихьтин кӀвалахар чна чи идарада допускатьзавач. Ваз гьа и куь ана менфят къачузвай инсанриз, гьа льготникриз вуч лугьуз кӀанзава? Гьабуруз гьикӀ тухвана кӀанда, абуруз къалабулух кума, 1 лагьай декабрдал агакьдач лугьуда абуруз. Справка гун патахъай адан къайдаяр ата, къуллугърин, газрин, экверин, гьанра мумкин задержкаяр хьун. Гьа халкьдиз къалабулух акат туна ихьтин маса къайда авани? Заз мад сеферда чи пулар къачузвай чи категорийриз лугьуз кӀанзава, заз чизва гзаф вахтара атана, чахъ галазни ихьтин наразивилер жезва чи работникрихъ галаз. Чун чкадал алай идара я, сад-кьвед атана чаз гьикӀ ятӀани лугьузва, ибур вуч къайдаяр я, ибур вуч законар я, положенияр гьар йисуз дегишарзава, гьар сеферда дегишвилер тазва. Ну, заз мад сеферда лугьуз кӀанзава, чунни шад туш и дегишвилер хьана гьар сеферда. Чи кӀвалахдани, чнани организация работы гьанани ихьтин чӀехи кьацӀ гузва. ГьакӀ хьайила тӀалабзава за гъавурда акьув чини. Чна и документар, законар кьабулзавай органар туш чкадал алай. Чун исполнителар я. Чаз хтайла, депутатар я чи Народный собрание республикадин, сес гузвайди гьар са положениедиз, закондиз, указдиз, гуьгъуьнлай чи правительстводи кьабулзавайди я. Гьабур конкретно уже кьабулай вахтунда, гьабур бинедал аваз кӀвалахзава. Гьабур бинедал аваз чна кӀвалах тухвана кӀанзава. Ну, чизватӀани ситуация, ну, маса къайда завай къенин юкъуз лугьуз жезвач, маса гьикӀ организовать ийида кӀвалах. Вучиз лагьайтӀа, ингье зи вилик ква кьве постановлениени, ина къалурнава, завай исятда кӀелайтӀани жеда, вот, постановление къалурнава. Именно граждане, вот, получатели ежемесячной денежной выплаты должны предоставить вот эти соответствующие документы. Сами граждане. То есть гьар йисуз атана, гьар са касдиз вичи гьикьван пул ганатӀа, вичи гьикьван гана кӀанзаматӀа, вичи полный пул къачун патахъай, вичи предусмотренный. Гьикьван пул бес жезвачтӀа, пул къачун патахъай. Ва гьакӀни вичи къачуна пулар вири йисан расчёт авуна, дуьз хьаначни, взаиморасчёт авуна чи специалистрихъ галаз, чи получателар гьакӀ вердиш хьана кӀанзава, атана килигна къайдаяр хьана кӀанзава. Гьахьтин къайда хьана алай вахтунда. Маса къайда, заз чизва гила чаз рекомендоваться, как-то чкадал алай халкьари, инсанри, реестрар, списокар це, ана гьабур чпи гурай данныяр, газовый службайри, муькуь, эквер идарайри. Ну, гьа списокар гудай ихтиярни чаз авач, чи закондал килигайла. Ну, гайитӀани, ну, гьана чӀехи пайириз опять долгар аваз, муькуь пулар ганваз, ихьтин гьар жуьре данныяр хквезва. Мад сеферда мумкин жезва халкьдиз хабар гана, инсанриз атана хьиз гьарда вичи документар гваз чи идарадиз, герек тир мераяр кьабулун. Ну, я ва татугайвилерни заз чиз мукьвал вахтунда алатда ма. 1 лагьай декабрдал, ну, 1 лагьай декабрдал, ахпа яваш-яваш кӀватӀ жезва мад халкьари. Ну, ахпа абур уже чизва халкьдиз фейи йисуз чна кӀвалах гьикӀ авунвайди я. 1 лагьай декабрдалди в основном ихьтин чӀехи очередар, ихьтин гзаф халкьар обращенияр жеда. Ахпа 1 лагьай декабрдилай кьулухъ уже тӀимил-тӀимил халкьар райондиз, чи районный центрдиз атайбур, чпин маса дерди аваз атайбур атана, чи идарадизни атана, чпин документар гана, хъфидай мумкинвал жеда. Ну, 6 вацран къене абур пулар квахьдач, 6 вацран къене пулар чна герек тир къайдада перерасчёт ийида. Дуьз агакьарна кӀанзава, амай кӀвалахар дуьз жеда. Ну, вуч лугьузва квез, Жавид Ибрагимович, заз чиз къенин йикъалай башламишна агьалияр сабурлудаказ чпин документар агакьар хъийида, куьнени заз чиз муькуь къуллугърини авазва хъана касаяр са шумуд кьабулзава, санлай и урусдал ажиотаж секин жеда. Эхь, сагърай квез. Чухсагъул. Сагърай.